Chéri wawe mumaranye igihe kingana gute? Tumaranye amezi 9. Amezi 9. Okay, umukunzi wawe mumaranye igihe kingana gute? Umwaka ugomba ukwire buramwo amezi 2. Amezi, umwaka uburamwo amezi 2? 3. Okay, 3, ni ukuvuga amezi 9. Mm. Ibihe biryoshye kuri we na chéri wawe aba ari ibihe bimeze gute? Aba ari ibihe nyene vyo kuryoherwa, vyo kunezerwa. Nyine bya gute? Nko gusohokana nyene akagusohoka. Ukajya muri piscine, ukajya ku murabi wiwe kuri wagwa? Urizeye ko atawundi mukobwa afise ku ruhande? Sindabizi, gusa ndamwizera. Mwizeye bingana gute kwijana? Ndabizeye 50%. Urizeye nitwamuhamagara ko aza kuvuga izina ryawe? Yego, ndavyizeye. Nako uvyizeye bingana gute kwijana? Ndavyizeye 90%. Okay, umukunzi wawe afise inzobe cyangwa arirabura? Mfise inzobe nkenga, si nyinshi. Okay, umukunzi wawe ni muremure cyangwa ni mugufi? Si mugufi cane. Aragereranya? Mm. Okay, umukunzi wawe yitwa gute? Mm? Umukunzi wawe yitwa gute? Ziyada. Yo, what's up my people? It's your boy Daniel Mofisho kuri mic za Wagos TV. Manje kubakira cyane, ndabaha bwakeye cyangwa mwiriwe bivanye n'amasaha murebeye ku kiganiro cyangwa n'amasaha muboneye ko kino kiganiro, cyangwa bivanye n'aho muba muherereye. Iyi ni loyalty test, twaje gusenya izubakiye ku musenyi, dukomeze izubakiye ku rutare. No musi rero turi mu Rubirizi, niho twatembereye duhura n'umwana mwiza. Okay, mwitenga duhura n'umwana mwiza, tumusaba gukorana loyalty test, arabitwemereye. Niwe tugiye gutestinga umukunzi wiwe, turabe ko ari loyal, turabe ko amukunda nk'uko amukunda. Dusanze amukunda vya nyavyo, dusiga turuhezagiye, turuhaye imigisha. Dusanze amubesha, dusiga turusenyuye. Dusiga turusenyuye. Reka maze ndamwakira, twibwiye n'akazina. Ndakuramukije cyane. Murakoze, ni sawa. Akazina? Ni Ziada. Ziada? Eh. Ziada, uri umuyisilamu kazi? Mm. Niyo mpamvu waguma wifuza? Eh. Okay, Ziada, ufise umuhungu mukundana? Ndamufise. Chéri wawe mumaranye igihe kingana gute? Tumaranye amezi 9. Amezi 9, ko ari menshi. Mw'ico kiringo cyose uramwizeye? Cyane, ndamwizera. Urizeye ko atawundi mukobwa afise ku ruhande? Sindabizi, gusa ndamwizera. Mwizeye bingana gute kwijana? Ndabizeye 50%. 50%? Eh. Ko ari gake. Oya, si gake, nako karamata. 50% aho umwizeye? Eh, none ndamwizeye Yongeye cyane. ko rimwe gusa kurya yagwe muri échec. Oya. 50 niko urizeye nitwamuhamagara ko aza kuvuga izina ryawe? Yego, ndabyizeye. Nako uvyizeye bingana gute kwijana? Ndabyizeye 90%. Okay, umukunzi wawe muherukana ryari? So Ni kera? Oya, gusa sinibuka umunsi, gusa turaherukana vuba. Okay, muheruka kugirana ibihe biryoshe na chéri wawe ryari, nimba uvyibuka navyo? Sinibuka. Ibihe biryoshe kuri we na chéri wawe aba ari ibihe bimeze gute? Aba ari ibihe nyene vyo kuryoherwa, vyo kunezerwa. Nyine bya gute? Nko gusohokana nyene akagusohoka. Ukajya muri piscine? Oya. Ukajya ku murabi wiwe kuri wagwa? Eh. Okay, nk'ubu Ziyada baguhe 20 million uca inyuma umukunzi wawe, wakwemera kuzihomba? Oya, je sinomuca inyuma kubera ndamukunda. Kuri 20 million? Oya, sino. Okay, baguhaye 20 million muryamane na chéri wawe mutarakora ubukwe? Oya, nawe nyene sinovyemera. Norindira kwanza tukabana. Ntabwo mwabikora, ni mpaka mubaye? Tworinda tukabana. Aho waba utamukunda? Oya, none gukunda umuntu bisigura rero mpaka muryamane ngo niho uri umweretse urukundo? None siko ubu bavuga? Ya, ivyo si ivyo, abantu babivuga barihenda. Okay, we na chéri wawe nde akunda gukora amakosa kenshi? Ni jewe. Ni uko nawe gukora amakosa? Ni jewe, gusa si cane, nca nihanura nyene nkabona ko ndi mwikosa. Hama tukavyihereza. Okay, ikosa ukunda gukora chéri wakababara n'irya? Ikosa nkunda kumukorera akababara, nawe murondeye nko kuri telefone nkamubura, ca ndamushwanira, kandi mbanza akazi akora, ca ndamushwanira kubera mba ndakurondeye ndakubura, wari hehe? Ukaca utanga wari mu bakobwa, eh? Ko nuko. Okay, tugiye guhamagara umukunzi wawe, ugiye kuduha inimero za chéri wawe, tumuhamagare twumve ko ari loyal, ko agukunda nkuko nawe umukunda. Urazize ku mutwe? Ndazizi, none nozibagira? Okay, zinyandikire ngaha. Okay, mbere yuko tumuhamagara, nk'ubu usanze chéri wawe aryamanye n'uwundi mukobwa, niki woca ukora ubwo nyene ako kanya nyene? Woca ukora iki? Sanze aryamanye n'uwundi mukobwa, ndumva umenga kwiyakira vyongora, noca ndamuheba. Woba utamukunda? Ya, nawe nyene kubera bagiye kunca inyuma, urumva yoba atankunda. Yari igihe yo guca inyuma kubera woba waramwimye. Ivyo ndabimuzi, ntiyovyubahuka, navyo yokubahuka. Reka duhamagara chéri wawe, twizere ko aza kudufata. Muheruka kuvugana ryari? Twariko turavugana mu kanya gahetse. Mu mwanya mwariko muravugana? Eh. Twizere kwidaca. Na pass. Okay, Imana ishimwe. Ubu abuze uwundi ugasanga. Ah, we bite? Sawa sana. Yego, natwe ni sawa. Amandazi ntabwo mwamenye. Nitwa Danium. Nitwa Danium. Danium Official. Ndi umu YouTuber, nkora kuri chaîne ya YouTube yitwa Wagos TV. Mfise ikiganiro citwa Loyalty Test. Ubu nyene rero twahuye n'umukunzi wawe, niwe turi kumwe. Hari utubazo dutatu dushaka kukubaza, umuhesha amahirwe yo gutsindira impano mu kiganiro cacu. Ego. Ndashobora kukubaza? Okay, umukunzi wawe mumuranye igihe kingana gute? Umwaka ugomba ukwire, uburamwo amezi 2. Amezi, umwaka uburamwo amezi 2? 3. Okay, 3, ni ukuvuga amezi 9. Okay, umukunzi wawe afise inzobe cyangwa arirabura? Mfise inzobe nkenga, si nyinshi. Okay, umukunzi wawe ni muremure cyangwa ni mugufi? Si mugufi cane. Aragereranya? Okay, umukunzi wawe yitwa gute? Umukunzi wawe yitwa gute? Ziyada. Ziyada? None ko atari we turi kumwe, grand frère, nta wundi mukunzi ufise? Jewe? Oh. None hari uwundi nakubwiye mutaha? Je twahuye n'umukobwa atubwira ko agukunda cyane kandi hari byinshi mupangana, ariko ntabwo yitwa Ziyada. Niko yitwa, jewe wanje yitwa Ziyada. Reka ndamuguhe uwo turi kumwe wumve. Ko uratwenga? Shushu, ni sawa. Ni sawa, ko uratwenga rero? Nari nzi ngo ufise aba chéri benshi. Jewe? Ivyo navyo nokora, hari uwundi none si wewe? Ndabizi kweri. Ndumva wakoze ikiganiro neza, wakoze sha. Nanjye tuze tujane ryari? Bipange rero, uzoza nawe ugikore. Ninagaruka ku kazi, nta na kimwe. Sawa. Okay, grand frère, tugushimire. Ego, murakoze. Okay. Wow! Rero turaruhaye umugisha, turagwemeje. Umutipe aragukubona. Cyane, ndabizi ko nkunda. Sawa, ntabwo umwizeye. Oya, ndamwizeye. Kumwizera 50%? Ubu ndongeyeko. Kangahe? Ndongeyeko indi 50, ikibazo 100%. Urukundo rwanyu ubona rugamije iki? Rugamije kubana nyene tuje No kumatura. Yaye. Ah? Tuge. Rugamije gushinga urwacu, natwe turonka umuryango wacu. Umutipe ari sérieux, nk'amakosa akunda kugukora naya? Uyo? Uyu mujama. Nta makosa akunda kunkorera. Ikosa na rimwe arakora? Ya, kenshi ni je nyene nkunda kumukorera amakosa. So guys, murabona ingene bigenze uru rukundo ewana rwubakiye ku rutare walahi. Reka tubashimire, tubibutsa gusenda subscribe, kuba like, share and comment, mwibuka kudukurikirana ku mbuga zacu nka Facebook, Instagram na TikTok, hose ni Wagos TV. Ushaka ikiganiro, ushaka testing umukunzi wawe, urashobora kunyandikira kuri Facebook yanje, nitwa Danium. Ciao ciao.